চিনি বাই কাজলি দেববর্মা ব তিনি অর জগওয়া আচুকজাক জগওয়া আচুগই তংতে তংতে ব তিনি সেন্সলেস সঙ্গই বড় সেলাইন থাইনি মারিখা সেলাইন থাইনি পাই মানে ইয়াগুলো আনি জগনা আং থাংনারনা নাংনাই মতাই রক আনি সুরিমারি নক খরানানি নাংনাই ন নাংনাই হিনই সেলাইন নক তিখায়ই তুই তুকুয়াই তাইসা জগওয়া থাঙাই আচুগই তাখুতাই বুখুরক আবো চিনি পয়তো আবো চিনি বরম জং মাননাই ন মাননাই হিনই চিনি বুখাও পয়তো তঙ্গো চিনি কুবই কাইতর চিনি বগবা চিনি তিপ্রাসারক নরক আসু কষ্ট খায়ই সালনুই রমই অরব পালবাক্সা খ্লাयै হর সাল থুয়া যায় খ্লাयै जों बुबाग्राना लगे रुनानि हिनै जों तिनि अर कुरम कुथमङै तंलाय फाइबे माने बागै गाहाम खाय मा थुया मा जायाने बिसिं दै ख्लाय फानो नरक तिनि अर बुबाग्राना लगे रुनानि बागै जत्त फाइनाय तिप्रासारना आनि खापांनि हामजाक माताय चबानि चिबारिया फारो ताइ सानानि मुचङो जों आमाहाय ख्लायनो बुसुक बसर बुसुक दिन दरिया जों बक्तबुकी 76 years जों बक्तबुकी इंजाक अति प्रसारक लाई थांनाय चिनि सिनियर लिडार रक गाहाम गाहाम कक सिला सावै थांका जों ताय अर कताल ख्लाय कुनु साजाकनानि कुरिखा आनि बागै हिंकांकाय बेबाकसे पाइजा खाय मा दंसिवा आं ताबुक सानानि थांमानि काय हायसे जों अर शुधु तिप्रासाद চিনি যে তিপ্রাসাদ জাতি রকসিমি অর কষ্ট মানাই তংয়া বিশ্বাস খায়ই আমি বলতে চাই আরক্ষা দপ্তরের আমাদের এসডিপিও সাহেব আমার দীর্ঘদিনের পরিচিত আমার ধ্রুবনাথ স্যার উনিও আজকে আছেন এর জন্য আমি ওনার নাম আমি প্রস্তাব করতে চাই ধন্যবাদ আপনাদেরকে আর আরক্ষা দপ্তররা আপনারা সবাই আছেন আপনাদেরকে আমার একটা অনুরোধ বা একটা কথা বলতে চাই কারণ তিপ্রাসারা এতদিন বছর ধরে আমরা ভুক্তভোগী না খেয়ে অনাহারে আমরা 2 দিন যাবত এখানে আছি কিন্তু আপনারাও আমাদের সঙ্গী দিচ্ছেন এই 2 দিন যাবত তারপরও আপনারা কিন্তু আপনাদের কাজ অনুযায়ী কার্য অনুযায়ী আপনারা আপনাদের কার্য বিনিময়ে আপনারা বেতন পাচ্ছেন আপনারা সংসার চালাতে পারছেন কিন্তু আমাদের তিপ্রাসা জনজাতি গোষ্ঠী যারা আছেন পাহাড়ি আমরা পাহাড়ে আমাদেরকে বলা হয় পাহাড়ে আমরা থাকি পাহাড়ি বলে আমাদের পরিচিত আমরা পাহাড়ে থাকি ঠিক কিন্তু আমাদের পানীয় জলের ব্যবস্থা নেই আমাদের বিদ্যুতের ব্যবস্থা নেই রাস্তাঘাটের ব্যবস্থা নেই এত কষ্টকর আমাদের জীবন আমাদের এই লড়াই হচ্ছে আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার জন্য আমাদের লড়াই আমরা সাংবিধানিক 2 এবং 3 এর মাধ্যমে আমাদের যা প্রাপ্য আমরা তা পাওয়ার জন্য আমাদের এই লড়াই আমরা কোনো বাঙালি বা কোনো জাতির আমরা বিরোধী নই কোনো ধর্মের বিরোধী নই তা আমরা পরিষ্কার করে আপনাদেরকে আমি এই সবার মধ্যে এই ভাষণের মাধ্যমে আপনাদেরকে বুঝাতে চাই তাই আং সানানি মুচুঙ্গো হাইনো হাই আনি তাখুকতাই বুখুরক আনি খাজানি মাফা অকরা চরাই সিকলা রক गोबां मानो बुरै बसारक बुमा बदल रक चिनि बुरैनि फान बासा ओइ तंमारे जों स्राय स्राय खाय नुकजागै मानो अर सिमिया चिनि गोबां मा फा ताखुक बुखुक गियाति गुस्ति रक जारा फाइनाय रक बाक्सा हापुं साकावो बाक्सा तुइसुलुंगो बाक्सा हालेलेवो जतन पाल बाक्सा ख्लायै तिनि बुबाग्रानि अ थांजानि मारिनो नाहारै जतन पाल बाक्सा ख्लायै तिनि अर गचा कर्म गोख्रां हिन्जावै जतन पाल बाक्सा नरक अर फाइमानि बागै जों जतन चिनि अ पान बाक्सानि चिनि फान चिनि जतन थांजानि फान आबनो चिनि बुबाग्रानि फान चिनि बुबाग्रा आबनो नायो नरक थांजा सेयंदि नरक पाल बाक्सा सेयंदि नरक गचा गोख्रां गुफुरता हिनलायदि कसमता हिनलायदि हिनै आबसे जों बाय चिनि बिसिंगनो जों गोबां जागा जागायनो सानानै थांनानै नांगौ सानानै मुजुंया हाइफाना मा सावो तांनि बागै हिनबा थांनाय 18-19 तारिखो नुगैमान खाना नरक सिनि सारा त्रिपुरा राज्यनि बीजेपी नि ताबु रुलिं गभर्नमेन्टनि जे एमएलएस दंनो दिल्लीआव लांगै थांमानि यागुलो चिनि जे अंगानि तंमानि चिनि जे मानथाय तंमानि सकताय तंमानि बेबाग एग्रीमेंट अंगानि यागुलो फानो जों कचारि जागै दङ ताखुताय बुखुरक मारक फारक तिनि बुइनि बसंनि बरक बाय जों सातक जागमन जों तिनि ए जागाव बाचा जाक हायनो हाय चिनि तिप्रासारक बो चिनि बुसु अंगाय चुरक केबेङै दङ बरनि बुमुंनो खुनानि मुजुंलिया तामनि बागै हिनबा बारंबार बरनि बुमुं खुका हिंगांकाय बरक बेलाय खाना कुं चुकजांनाय साक्तर जांनाय हिनै आनि खावा आंबान सुगो फियाबा बरकनो असाधारण तिप्रासारक केबो याकार गलाक गोबांना थांनाय थाइसिङाव सावै थांनाय रक थाका पाराव बरंता हाबदि बरनो प्रग्राम ता खायरिदि
abono ani thani koimung tongnai chung borongni bagoi kebangma caya saphano borongni bumakhango lajimang krui lajinani ringya borok sechini o manthai sokteno kebengoi tongo tai sanani muchunga haino hai borongni je BJP rongni bahaino manifesto ochoro je rithai je rinani hinoi chuno je ashari mane je protishtuti mane abochini manthai abono simise chungba san bule chung ta aboni baire mongsa thaije phana sanya abono suda borok rinani nayo India government dinane nayo Tiprani jotto ruling government ni je chini thangnai MLA stok thangoi abono badari oi phayo ama haingoi chung tini hanging ongtengte tini thungjakte ek boshor naga chini bubagra laishuo diliwo thango phayo chini senior leader stok chini MLA stok thango phayo laishuo chini president sarsong belai khano lengjak belai khano khadukho nanglaijak chini bubagra miani simi chayawoi nongyawoi chini joto tipra sarongni bagoi tini choba khlai tongo ta hotai bukhurok aboni bagana chung jotono tini palbaksa khlaiyoi tabu bo phai tonglayo chung bubagrani je o permanent solution chung chini buskango tumai phaiya sak joratoi chung orani bachaya chung orani kutulya chung thangnai miani sikangni dinni horni simi chung nongni nongkhormani tini bo chung horni yungnai tini tongkhangka horta mungnai chung abono chini bubagra phaiya sak chung o stage karya chung naisingoi tongnai chung chanani nangya chini bagai kuno lungani nangya chini bagai chamung bo kuno arrange khainani nangya jotto je phainai rok bahaino kebo chanani bagai oro phaiya bubagra na loge runani bagai o buksa khlaioi se jotto no bukha sotonoi oro tini loge runani hinai chung phailayo narak nugoi mankhara chini bukho bokra chini bai kajoli deborma bo tini oro joggowa achugoi tongte bo tini senseless sungoi boro saline thaini marikha saline thaini paimani yagulo ani joggona ang kathang narma nangnai mutai rok ani surimari no khranani nangnai hinoi saline nok tiklayoi tui tukuwai taisa joggowa thangai achugoi takhumtai bukhurok abo chini poito abo chini boram jong mannai hinoi chini bukhaw poito tongo chini kubui kaitor chini bhagavan chini ishwar jodi kubui tongoi tong khangkai orti prasarani mokolni mukti no magna khiklai galak chini bubagrani mokolni mukti no magna khiklai galak phaidi ang asuk kolok sarang thangya chini respected tai bo kulok rogo kebang ma chini okra chakra rok kok sanai tongkho borone kokno chung bkharoi khnalainai tai ang asuno kok sachinai kumon hastani kok rok sanani thanglia tini ani kok samani arona muthakka hambai jotono no jotto tipra sarok rok phainai rono tipra sa ayog lok thung bubagra ayog lok thung hambai